Phung kaham jotono no haino haino rok tisa lamsogo ani channel o kwtal video tei kwtal vlog bai. Kongra hamchaya ko, hai phano tini phungo kisa, tak phungo kisa morning walk khai phai nako, hwnkhe norok nai tongdi puila simi paithak jora tini video no. Saichung hwn tongo. Twi pakra rijak. Tini twi hai share khai tongjak. Phung kwchak kisa himbai akhoni tang phai prop phai sui. Takhe yani iko. Mo totora murung murung ma hasa ham. Twi kapsa nangwi. Phung kaham jotono. Malai. Hello guys, hwnkhe miya ni box o norok miya je video nainai rok to sai mankha na, chwng miya jit khailaijak, wngkha dukan bodo khulukjakna twi, hwnkhe tini haino tiya thang tongo, tini khulukjak hwnkhe bo ma chari sinai, khulukjak hwnkhe ang nang ma chari jamanai, hai phano ang charinai tini bono, hwnkhe norok nai tongo puila simi paithak jora belai interesting wngna thang tongo. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Box o tini tiya thalai tongo duk, nong phone gan tabuk. Phari phari. Leu. Ha? Pare, tini nai lege na. Tini ko mo khola do, iko. Mo khola tini. Abo khola nta. Thang thang tongo. Pare. Pare, tini khola nang sa nai. Iko, tini ke khola hi. Kakon tibin. Finally san nangya. Nini nangya finally. Nini nangya finally. Tamo. Finally nini trip nangya le. Chalo, finally, sab jiti kha, ang na jiti kha sade. Finally, last o ang jitijak, khulukjak, tolijak tongo. Miya bodo aswk si kok khai si. Bo waisa trip rikha, ang waisa rikha, charikha, jon waisa charikha, pas borabor. Hisab borabor hwnkhe. Norok nukha na, tini khai bo nangkha. Kaka, hwnkhe dogan khulukjak no, bo dongya tamo hai ta. Nini miya khai to ang charikha bono, tini khe bo ma charikha, charok bo ma khani kha, omo hai khe nukha na hwnkhe obo hai rok twi ko. Hwnkhe ang no jiti kha, ang no paikha. Khulugo, khulugya wngya, mane koyek din bondo wngwi tongkha ta, mane sori rok hamya hinwi sao tangwi bondo hinwi swngmani. Hwnkhe khapangni mani tei kiching song hwnkhe tini norok puila simi paithak jora video nai tongdi, hwnkhe norokno ang tini update riwi tongo, hwnkhe jotono hambai phung kaham. Hwnkhe ang tabuk mai chaliya, dibor phaisa sinai 1ta 2ta rogo, hwnkhe tabuk school thangsinai. School o construction choli tongo school. Hwnkhe thangsinai tabuk nogo. School o duty nokno phunukmaliya. Tini belai duty kwbang kha school o. Hwnkhe ang than nangkha. Hwnkhe tabuk khai nogo thangwi tongo sariko. Naikhe sariko kaisa jaga thani himani town o. Hwnkhe thangna nangkha khe tong thangnai omo hai hwnkhe norokno phunukgani ta. Hello, sari kaham jotono no, hwnkhe norokno haino hai teisa lamsogo, sak sarigo. Tabuk khai kisa town o thangna nai tongo, tamni hwnkhe swkango thangnai 8 tarik 9 tarik jani, na 10 tarik 11 tarik jani o, ST Corporation market o chini borok ni kaisa tailoring dogan ah jaga o crown bwrwirokni je kailai pano phuru thukmani kuphur. Mane kota ulna, ulna kuphur swnamwi ani salini hwnkhe ani buprang jani ta hwnkhe abo hai hwnkhe bini kailai panda phai tongo bwskango abo swnamjak paijak hinwi sao oro hwnkhe tabuk thangwi nainai hwnkhe aboni bagwi ready wngjak hwnkhe norokno phunukgani puila simi paithak jora naiwi tongdi. Tamo naitugwi sajak na. Simple ni bisingo tanamo. Ya. Borokno wngkha o quarter kwlang thangwi se chwng thanai. Hingke thalai sinai tabuk ma nukhai ko. Norok nukha na. Ang thalai jang te oro himwi gari ma kabana. Thangwi phaikha ST corporation o leksom no hingke iko. Tubui akonwi phaikha mo se simple 1000 hin. Dam dang kha saimaliya. Iko. Tamo khe berjaknai jatta surmai do. Kolok mano. Omo hai rok. 1000 nangwi thangkha, buino khe tei dam hapa hapa hai sinlaijak hinwi 1000 dam dang kha saimaliya simple ni bisingo. Gam hai ta hingkhe mono naharwi akheno tubui phaikha. So guys, hingkhe jotono no hambai norok ani video no puila ni simi paithak jora chaiwi nai tongmani bagwi. Norok tabuk ani channel kwtal hingkhe subscribe khaidi channel no tei video no chajak khe like, share, comment hingkhe jotono hambai puila ni simi paithak jora nai tongmani bagwi. Thanks for watching. Tata, bye bye. Hor kaham.